Kada Rare, Kada Dewa, napi wastan kada-kada nika kari kelas 3 SD, driki genah tiang di kantong tangan tiang dulu. Ya. Nggih, semeton sané lianan mangda paglingsir, ya, paglingsir. Paglingsir. Gas, gas. Sing masih ada kuaku, ini kuaku, menék, Ren. Lincah, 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 lincah. Nah, lincah. Sade, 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 sade. Ayo, ayo, ayo. Ring Ratu Ida Dané. Semeton titiang, kraman titiang, surian titiang, panembahan titiang. Silakan sami. Sané sampun prasida ngrauhin niki ring jaba Pura Sabang Kuta. Jadi sadurungé titiang nglantur matur ring Ida Ratu Ida Dané sareng sami. Ngiring ngaturang panganjali umat malarapan antuk Om Swastiastu. Inggih, ring Ratu sesuunan titiang. Majeng sané malinggih ngrajeg driki ring payogan kurené ring pasaman titiang. Sané subanget subakti ring titiang. Ampurayang titiang rauh mriki ngaturang pamayah. Ledangan titiang nyelang galah duéné bos-bos mriki ring jaban pura. Inggih titiang matur ring Ratu panembahan titiang, Gustin titiang, Suryan titiang, Ratu Ida Dané sareng sami sané sampun wénten mriki. Prasida nyaksiang sesolahan calonarang. Titiang jagi nyinayang nganggo dumun. Mangda Ratu Ida Dané uning ring sajeroning pamargi. Titiang mawasta Jero Mangku Nyoman Slamet. Wit titiang saking jagat Madangan Kelod. Sané ngriki, sané nganggéang jas niki Jero Mangku Suci. Wéntené niki ring Kupri. Nah, niki makadi semeton titiang, pangisi titiang, Gung Aji Mangku miwah sané tiosan. Prasida titiang rauh mriki lantaran astiti bakti majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami sekala kalawan niskala malarapan antuk paguyuban seniman Bali. Dumugi ja lantaran titiang ngaturang ayah prasida titiang mriki ring sajeroning jagat duéné mangda prasida ngangsang-ngangsang masikian ngajegang jagat Bali duéné mriki, dresta Bali, adat Bali, budaya Bali, malarapan antuk sesolahan calonarang, ping kalih mangda prasida raket. Pasemetonan paguyuban seniman Bali. Nika sané tunas titiang. Nah, makadi titiang ngaturang ayah wantah sesolahan panyalonarangan. Gumanti ring sajeroning pamargi ayah-ayahan panyalonarangan wantah madaging kawastanin watang-watangan. Taler madaging pangundang, yén nénten calonarang madaging watangan, boya nika calonarang wastan. Ampurayang titiang. Titiang kantun miuda pisan menawi ta wénten Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami sajebag jagat matulung. Sané wikan, sané uning, picayang titiang nglungsur duén Ratu Ida Dané mangda prasida anggéang titiang bekel dajak puput ngaturang ayah sapunika. Sakéwanten titiang sampun matur ring Ratu Ida Dané, pamekas niki ring sajebag jagat Bedulu menawi ta wénten sané tiosan ring Péjéng ring dija ja, sané gumanti jati ngamargiang neleban sastra panestian aneluh anranjana sampunang tanggung. Yén kantun madasar antuk dasa aksara, malajir kanda empat, kanda rare, kanda déwa, napi waseng kanda-kanda nika kari kelas 3 SD, driki genah tiang di kantong tangan tiang tadi. Boya titiang jumbuh nénten, boya titiang masentok nénten, titiang wantah ngayah driki. Yéning durung mrasidang nunggalang kawasané ngidupang kalawan ngamatiang, ampunang ngaku sakti dumun. Ida Betara wau sakti. Mangda nénten titiang. Menawi ida dedeleng ring sajeroning Sang Hyang Aji Sastra nunggalan kawastanin dasa aksara, panca aksara, tri aksara, matembah ongkara ngadeg muang ongkara nyungsang. Nunggil ring sajeroning pangidup pamati niki mangkin cinayang. Titiang mangkin ngayah Jero Mangku Slamet nyarengin paguyuban seniman Bali niki mangkin ngayah watang-watangan titiangé. Menawi tan prasida tu watang titiang nyalin, menawi tan niki watang tiang berat niki saking Bangli. Pedalem joh niki sané nampek né mokoh niki Jero Mangku Suci dados lah. Taler wénten niki sané nyarengin semeton titiang, panglingsir titiang, durusang pilih. Malih pidan ja kayuné, umah tiang pek niki ring jagat Madang Kelod, aluh ngrereh Jero Mangku Slamet. Tinggal ngraosang mriki jero, rereh tiang di Péjéng, nggih rereh aja. Inggih, menawi ké tuna langkung atur titiang ring Ratu Ida Dané niki wantah sesolahan ampurayang. Titiang nglungsur geng sinampura majeng ring titiang Ratu Ida Dané sareng sami, iring ajagan jagat duéné malarapan seni budaya mangda prasida iraga sagulung sabayantaka, prasida iraga masikian, prasida iraga mapupul ring sajeroning seni budaya niki, iring sareng-sareng tunggilan ragané malarapan antuk paguyuban seni Bali. Inggih, wantah menika turuning titiang, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.